Mi a partisipá huntu ku otro 20 persona last weekend den e kompetishon pa eigenlijk habri e band nobo di tira. A bai hopi bon. Mi ta kere ku semper ku nos ta hasi un kompetishon, nos ta keda hisa level. Den e laatste kompetensia ku boso a hasi, bo a sali ganadó. Kon bo a sali ganadó? Kiko tur bo a hasi? Korekto. Ami pensa, brother, ku ami tin suerte. No. Ja, eigenlijk e kompetishon kiko tabata ta? Bo hit factor ta ki bo accuracy ta, dus kon bon bo ta tira e targetnan, anto bo tempu, den kuantu tempu bo tira nan. Dus bo ta haña un sierto montante di targets, chikitu i grandi, anto den kada target tin, ban bisa, tres level òf tres divishon kaminda bo tin ku tira. Mas serka bo ta di esun meimei, di mes mas punto bo ta haña. Si bo mes e ora ei, bo ta pèrdè punto, bo ta haña un penalty. Anto si bo mes e ora ei, bo tin ku hasi un desishon. Bo ta sigui tira e target ei òf bo ta skip e, sigui ku otro targetnan kaminda bo ta pensa ku bo no ta bai pèrdè punto. Mi ta kere ku ami tabatin kisas un benefisio dor ku mi no a tira tur mi balanan. Mi a djis a kaba mi targetsnan, anto mi a mis un bala. Si mi no lo a tira e último target anto skip it, basically, mi ta kere ku mi puntonan lo ta ménos. Pero dor ku mi a tira e último target anto kab'é, ku tabata un target chikitu, un plachi di heru, esei a duna mi un like benefit ku mi por a gana. Mi ta tin un score di 15 sekonde, ku tambe tabata e score di Thurston, pero segun mi nos a tira diferente. Stefan tabata a tira ele den 12 sekonde, ku ta amazing, pero segun mi el a haña un òf dos penalty na final ku e plachinan di heru ku e no por a gana nos. Kuantu target tabata tin? Laga mi pensa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 target total, dos di nan tabata plachi di heru, ku no ta verplicht tira. E otronan si ta verplicht. Dus einan bo ta kuminsá, ami a laga e último dos nan lastu, pasobra nan ta hopi chikitu. Anto kisas esei por hasi ku bo ta miss e target, bo ta pèrdè punto. E promé mi a dal, e di dos mi a purba tira, anto mi a miss. Esei ke men ku si mi no tira e di dos biaha, mi a echt pèrdè. Pasobra bo ta, segun mi, haña un penalty di min 10 punto. Anto kada un di nan ta 5 punto. Dus si mi tira 1, 5 plus, mi tira di 2, 5 plus, pero dor ku mi a miss e, m'a haña min 10. Anto e di dos biaha si mi a logra tira. Dus m'a keda eigenlijk neutral.